¿Cómo andamos, mi gente? Aquí estamos de nuevo trayéndoles un video. En esta ocasión les traigo un 2003 Chevy Impala. Tengo un problema con el carro. Ah, el carro me marca la luz del security. El carro cuando quiere prende, cuando no prende porque marca la luz del security. Yo ya le puse la llave, ya le pusimos la llave para que prendiera. El carro, le digo, me sale la luz del security en el tablero y la luz parpadea. Entonces les digo, la luz parpadea. El control, aquí tengo el control, sirve, laquea, todo funciona. Pero el carro, le pones la llave y cuando le pones la llave y lo quieres prender, el carro no prende. Yo he visto por todos lados que todos tienen casi el mismo problema de eso. Ah, es muy sencillo de reparar el problema, es muy fácil. Yo les voy a enseñar cuál es el problema. Hay gente que quita todo este tablero, todo esto, para, no sé para qué, porque no necesitas quitar eso para poder arreglar el security y la alarma. Entonces, para poder hacer eso, este fusible que está aquí, este fusible que ustedes ven aquí, déjenme ponerlo, no sé si lo van a alcanzar a ver. Ok, ese fusible que está aquí, déjenme. Ok, ese fusible que está ahí es el de lo desconectas y el security se apaga, pero lo vuelves a poner, vuelve a hacer lo mismo. Entonces, para eso, yo decidí quitar la tapa esta que está aquí. Esta tapa de aluminio es la que va aquí. Quita la otra tapa que va aquí, quita la de aluminio. Entonces ya te va a quedar libre todo esto te va a quedar libre. Entonces, una vez que te ha quedado libre, vas para este lado. Yo tuve que quitar todo esto. Vas para este lado y vas a encontrar de este lado los cables amarillo, negro y blanco. Mi security se activaba porque este cable que ustedes ven añadido aquí, yo lo añadí ahorita porque el mío venía partido. No sé por qué lo partiría y no sé por qué, pero la cosa es que este cable lo partieron y el carro no prendía. Entonces vine yo, conecté para atrás, le puse un pedacito de alambre y lo añadí. Y entonces ahora mi carro ya prende. Les voy a mostrar. Ahora ya el carro, yo le pongo la llave y el carro ya prende. Ahí prende, ahí prende, ya el carro ya se mantiene prendido, el aire ya funciona, todo funciona. Ahí ya subió la temperatura para arriba. Yo lo acelero y yo lo acelero aquí abajo. Ustedes ven, miren, el carro ya funciona. Pero en el caso mío, el problema mío era ese alambre que estaba cortado ahí. Se los voy a volver a repetir. El problema mío era de que este cable estaba cortado y no llegaba señal para allá. La gente, yo no entiendo por qué la gente desarma esto para sacar eso. Necesitan sacar eso. No vas a cambiar el switch de la llave, no lo vas a cambiar. Necesita los tres cables estos que van para arriba, que son, ahí los ves tú, estos tres cables. El mío estaba cortado de aquí, yo ya lo reparé, mi carro ya prendió. Pero hay gente que no va a tener el problema que yo tengo. Entonces la solución es muy fácil. Vas a cortar el cable negro y el cable amarillo. Lo cortas de aquí, los dos cables los cortas. Ya una vez que los cortes, estos dos cables, los que quedan, las puntas que quedaron para arriba, las levantas para arriba y las dejas así. Entonces las dos puntas que van para abajo, estas dos puntas que van para abajo, le pelas la punta, un pedacito a cada, al amarillo y al negro, y los añades los dos juntos. Ya que añada los dos cables juntos, entonces ahora vas a venir y vas a poner la llave, porque me imagino que cuando ponga esos dos cables juntos,
tu carro no va a prender. Entonces vienes y le pones la llave hasta el estar, lo dejas, le das vuelta y le das la llave y lo dejas por 10 segundos, así, con la puerta abierta. Le das hasta 10 segundos. Y ya que hayan pasado los 10 segundos, entonces regresa la llave para atrás. Regresa la llave para atrás. Y ahora que regrese la llave para atrás, saca la llave. Y ahora metes la llave de vuelta y lo prendes el carro. El carro ya va a prender. Una vez que el carro ya prendió, la alarma ya es eliminada. La security ya está eliminado. Entonces, ahora que ya eliminaste el security de la alarma, que ya cortaste esos dos cables, entonces ahora vienes y como estos dos pedazos aquí cortaste y los dos pedazos para arriba ya no van a llevar corriente, eso no importa, pero los dos pedazos que añadiste que van aquí para abajo, entonces eso le pones un pedacito de tape y los dejas ahí. Acuerda, vas a cortar el número, el negro y el amarillo nada más, solo los dos. El blanco lo vas a dejar intacto, ese no lo vas a tocar. Y añides el negro y el amarillo, lo añides y lo dejas así. Y de ahí pues ya vienes, armas tu tapa de vuelta. Una vez que hayas armado tu tapa, le pones los tornillos a la base de aluminio aquí que va aquí, le pones y le pones el plástico, le pones tu tapadera aquí y ahí quedó. Esa es la forma correcta de cómo eliminar el security de un 2003 Chevy Impala. Mi carro yo ya le añadí el cable y ahora sí mi carro ya prende. Ahí prende. La luz de security está eliminada, ya no sale la luz de security porque yo ya añadí el cable que estaba cortado allá abajo. Bueno, mis amigos, entonces ahora ahí se los dejo. 2003 Chevy Impala, cómo eliminar el security de la alarma. Ahí están más videos, denle like, suscríbanse para poder seguir viendo más videos como ese. Cuídense, hasta la próxima.